Dia tidak tahu kata kehilangan. Dia cuma tahu anaknya tidak menjawab. Di dahan pohon pinggir sawah, seekor burung kecil kembali membawa makanan. Semalam, sarang itu berisik. Hari ini, sunyi. Sarangnya masih utuh, tapi ringan, terlalu ringan. Di tanah, ada bulu-bulu lembut berserakan. Burung itu berdiri lama, menunggu. Ia memanggil. Sekali, 2 kali. Tidak ada jawaban. Makanan yang dibawanya jatuh. Sore turun perlahan. Ia masih di sana karena hatinya belum siap percaya bahwa pagi bisa merenggut sesuatu yang belum sempat belajar terbang.